Yeah. Never find anyone like me. Unique. Yeah. You will never, you will never find anyone like me. Never ever, never ever, ever ever. You will never find anyone like me. Yeah. I hope him treat you better. I hope him treat you nice. Make you smile, girl. Yeah. You will never find anyone like Yeah man, a long time if yuh wake up. Yuh lie down deh deh. A wah yuh a do so mek yuh so tired? How long mi wait? Bout 2 hour mi siddung yah so a wait pon yuh fi wake up. And wah mek yuh phone turn on? I haffi just sleep. Wah yuh have inna yuh eye? Nothing, but So mek yuh phone turn off. Yuh always haffi a turn on yuh phone a night time. Yuh nuh want nobody call yuh. Why not? Wait, wait. Wait, let mi see come and breathe. Yeah, tell mi seh, wait, how much sleep yuh just? Every day yuh a sleep, sleep. Yuh nuh want nobody call yuh phone, yuh a turn off yuh phone. If something happen inna di night and mi want call yuh, mi cyaan call yuh, 'cause yuh sleep dead and mi cyaan call yuh phone. Babes, di phone dead. Mi nuh turn off no phone. So wah mek yuh nuh want charge yuh phone a night time? A night time people charge dem phone so dem can wake up wid full battery fi go work. Eh? Mi need fi understand, 'cause wah yuh a do nuh mek no sense. Yuh phone suppose to charge, yuh a tell mi bout phone dead. Turn on di phone, 'cause it nuh dead. Yuh like mi a idiot? Why mi dead? Why? Plug in, mek mi see if it dead fi true. Yuh feel like mi nuh know seh yuh have people a road? Why mi haffi get dem treatment inna di morning? Just wake. If yuh did charge yuh phone, yuh woulda get better treatment, 'cause mi woulda see seh yuh phone on, and mi nuh have no reason fi cuss, 'cause mi know seh wi alright and yuh nuh have nobody else out a road. But yuh have other people, that's why yuh phone off. Wah yuh mean mi have other people? Mi have no other people. A good ass man inna di community yuh a talk to too. Yuh nuh want mi know, 'cause yuh know mi a go get upset. Yuh can check di phone. Plug in it. So babes, yuh can check it. Mi nah charge nothing. Mi nah charge nothing. Mi nah charge nothing. What do you mean, nah? And stop rub mi down. A so when yuh up to yuh sneaky sneaks, yuh try friend mi up. Yuh know wah? Mi a go look bout some breakfast, 'cause if mi stand in yah, di heat weh inna mi go burn down di room. So yuh did mi? Just go wake. Babe. Phone nuh dead all di time. Babe! Yes, babe. Get some tea fi mi now. Mi soon get some tea. Nuh put too much sugar in. Nuh put too much sugar inna mi tea. A 2 pound a sugar mi a go put in deh, watch. Babe. Mi really feel like him up to something, yuh know. Why him haffi turn off him phone before him go sleep? Him a tell mi bout phone dead. Up to something, but mi must find out. Granny always tell mi seh what's in the dark must come to light, yuh know. Haffi find out wah him up to. Must find out. Give him 2 pound a sugar now. Fresh. tea here. Thank you, honey. Oh, so a dat yuh turn up yah so a do, look pon neighbour. So dis nuh enough fi yuh, and mi a mek tea fi yuh. All a dis nuh good enough fi yuh. Nuh worry yuhself, man. I dare lie. What's really wrong with Sandra? Can somebody tell me what's really wrong with Sandra? It's like she don't even listen to what I tell her. Come like it go through one ears and it fly back through the next. Boy. What can I do that will make her really, really understand me? Think I have an idea. Think I have an idea. Sandra! Yes, babes? One moment, honey. Let's have a prayer together. Alright. Yes. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Honey, I love you. I love you too, babes. Babe, love is the key. Yeah, love is the key. Love is the key. Love is the key. Love is the key. Key. Love is the key. Anyways, I have to go to work. I'm so excited. Right now. I wish you a great day, babe. So excited. I have to go to work. What are you so excited about? A new headline I heard about at work. Okay. It's like, I have to get in on this because this piece is different. So happy. Okay. Until it. No. Why you so far from me? What's up? Hey. Alright, alright. I was just leaving out there. It just run across the mind and yeah, I had to call. Yeah? For real? Really? Wait, wait, let me take a look. Hold on a minute. I see it in the headlines, you know. Unfair rates. Look at that, look at that. Hey, I say it's a whopping headline. Right now it's burning up the news feed. But hey, hey, I'ma make it, I'ma make it over there. Just say a word, just say a word. I'ma come over there right now. A who yuh a talk to? A wah mek yuh so happy? Honey, yuh couldn't wait till mi actually hang up the phone properly. But yuh a laugh, laugh, and mi nuh get no joke. That was a friend from work, you know. What kind of friend? Male or female? Really? So yuh nah answer mi? What do you mean I'm not gonna answer? It's a So why she a call yuh so early? She coulda wait till yuh reach a work. I didn't even tell you if it's a male or female. It's a female though, honey. Same thing. She's just telling me about. So unu nuh work the same place? Why she haffi call yuh fi tell yuh about headlines? Yuh nuh work a newspaper company? Oh my God. Honey. Yuh know seh mi work with her there, but she just a call mi fi. Yuh nuh have no excuse. Just gwaan away. Watch, watch. Look at this. Look, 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 look. Oh my God. Why yuh think mi and everybody inna something? Why? Why? Like, honey, we're not. Listen, listen. Look out through the window. Look through the window. Look through the window. Sunny and bright early morning, and a this mi and yuh haffi wake up to every morning. Tell yuh co-worker dem fi nuh call yuh so early, wait till yuh reach a work or when yuh come out a di house. She calling, wah she a call yuh for? As mi and yuh just nuh even finish di conversation good, she a come interrupt. Fi tell yuh about headline. A so headline sweet, yuh know. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh. Sandra. Sandra. Honey, relax now. Everything is gonna be okay now. Just relax now. It not okay now. It's not okay until yuh put a ring on it. When we get married, it's okay. We'll be married soon, Sandra. 5 years, wah yuh a wait pon? Sandra, we'll be married soon, Sandra. Soon, yuh go wait till one a we dead? Sandra, we'll be married soon, Sandra. Sandra, we'll be Actions speak louder. 5 years yuh a tell mi that. From the first year we deh, we shoulda married, as a matter of fact. From the first time. Yeah, a long time we shoulda married. Came to my thought from the first time to marry you. Then a time fi manifest. If mi a go continue give yuh problems until we married now, 'cause unless we tied to each other, I don't think you're safe. Feel like dem go thief yuh from mi. Nobody's not gonna steal me from you, Sandra. What type of speech is that? Why you think these things? Why is your co-worker calling yuh so early? Why yuh look so good a go work, by the way? Yuh need to put on some old clothes go work, 'cause I don't want anybody being attracted to you. And don't comb yuh hair till the next month. Yuh nuh easy, yuh know. Yuh nuh easy. 'Cause mi feel like seh unu a go play games with mi. Seh yuh nuh easy. Stop it and be yourself, 'cause yuh know seh mi love yuh. Prove it. I'm going to marry you. Show you. This year haffi pass. Gonna work. Have a good day. Love you. I love you too, baby. Later. Watch her. Watch her. That's all she do, yuh know. Stand up a tek selfie like wid her batty, like seh she feel like she one have big batty. And a yuh alone have big batty, friend. Mine nuh big, yuh know, but it neat and firm. That's all yuh do. Watch her. Stand up every day. And especially when she know mi man a get ready fi go work, she stand up out deh so morning time. Inna her likkle short shorts, watch her. Worry yuhself, man. Have something fi mi. Mek mi find out seh yuh over mi yard. Mi find out seh mi gone a country, yuh over yah. Don't like her. Cha, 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 cha. Hold on, mi nuh know if mi a think properly or mi a think straight, but mi literally waan fi rewind mi brain back to everything weh yuh just seh. Yo, repeat back everything weh yuh just seh to mi, because it sound so oomphed, bredda, like it oomph up, like mi really waan hear it back again. Repeat, tell mi more. Bredda, as how mi been a tell yuh seh, dis a story a something mi know seh haffi sell. Zeen, cause everybody have a neighbour, right? Yuh have a neighbour, mi have a neighbour, don't it? True, true. Everybody have a neighbour. And dis is just about two neighbour weh dem have relationship, yuh see mi? And di two a dem a face trouble inna di relationship and end up one a di neighbour gone over di next door, gone cheat wid di next neighbour, yuh see mi? Di woman, fi one a di neighbour dem woman, yuh see mi, just because fi her man a gi him problem, she gone cheat di one next door. Bredda, mi know seh dis a story a something short haffi sell. Mi nah ask. Yuh see mi? Mi nah ask. And yuh suppose to know dis, cause if yuh have a neighbour, right? Zeen, and yuh know seh, yo, neighbour story a something weh happen ever, everywhere. Yeah. Ever deh happen. Yuh see mi? Neighbour situation. Neighbour situation ever deh happen. Yuh see mi? Understand. So, dis a story a something weh haffi sell. People go gravitate towards it. Zeen, and mi know seh dis a one a haffi get di big buss. Zeen, and mi myself woulda look fi write it fi myself and put it out, yuh know. Zeen, but it's just because mi nuh have di medium weh yuh have. Yeah. Zeen, mi just a sell it to yuh fi a likkle food, bredda. Zeen, but mi know fi a fact seh dis a something weh go skyrocket yuh to di next level, bredrin. Zeen, anytime yuh ready, just link mi and mi send yuh di whole entire story. Trust mi, dis a story a something short mi guarantee yuh haffi sell. Yuh see, if dis nuh sell, nothing else nuh sell. Well, I test it out and see how it really work. Cause really, it sound really interesting and it grab mi attention like a thesis statement. Yeah, man, like, really have mi thinking. Out of the box, out of the box kinda story, bro. Cool, nuh, bredda. Mi done show yuh it high. So when yuh get di full written version of it, yeah, yuh yuhself wouldn't believe. Yuh probably didn't even waan gi yuh boss, yuh probably waan try sell it fi yuhself. Yuh see mi? Yuh didn't even waan mek yuh boss know seh, yo, yuh see mi, him can publish dis. Him probably tek it fi himself if yuh gi him. To fi show yuh how dis a story a serious. Zeen, dis a something weh go sell hotter than hot bread. Well, I tell yuh. Mi have it fi gi yuh, man. Nuh worry yuhself, man. Just link mi when yuh ready, and yuh will get di story. A good chat dis, bredda, cause right now mi really feel like mi feel cool bump, goosebumps just by listening. Alright then. To the, yuh know, so yuh get di feeling of how mi a show yuh seh it's a good selling story. Alright. Mi love it, see yuh see wah a gwaan, yuh know. Just haffi link mi when yuh ready, bredda. Yeah, man, mi a do right thing. Mi a do right thing. Alright then. Mi a do right thing. Mi expecting di shout, yuh know, bredda. Mi expecting di shout, yuh know, cause mi looking forward fi di business. Yeah, man. And we have plenty more from that, yuh know. We have plenty more, so just link mi when yuh ready. Yeah, wait fi yuh. Alright, mi general. So how Babes never tell me about this story? Wow. Very interesting points. His writing is getting better. I love it. I hope none a dem gyal deh nuh help him write this. Sis! A who dat? Who dat? Sis, a mi, man. Yuh mean seh a who dat? Oh, it sound like mi bredda. Open di door, man. Mi bredda dat, man. Oh, man, bro, come in. Hold on, yuh tek di door. Hug mi up. Long time mi nuh see yuh. Yuh mean seh a who dis? Mi nuh recognize di voice, man. Yeah, yuh must seh yuh change voice regular, yuh know. Come big man. How yuh a read? Yuh know seh a Babes article mi did a read. Yeah. Yuh know seh mi a one a di best writer dem fi come to mi. Dat mi a hear bout, cause a whole lot a people dem a talk bout him out a di streets, yuh know. Yeah, he's got connections. But differently still, your music a gwaan good. Mi love di song yuh send mi over deh. Yeah, man, it tough. Good, mi send it to nuff a mi friend dem. Yeah, yeah, mi waan send a couple more a mi song dem, but mi waan mek dem all play it inna one club. I'm a be a bottom over deh. Fi real thing. Yeah. Girls dem love it, man. Yeah, I know, man. But inna real life, yuh mek dat quick. Oh, fi true, fi true. Yuh know seh mi a mek him set up one interview fi yuh. Mek him see seh a know some man. But so bigger too, yuh know. I mean, even have to tell her that, I shoulda just. A real talk. A true we need to link. Yeah, alright, yeah. Pon a real meds, mi a go talk to him bout it later. Yeah, man, man. Inna real life. We a pray fi married, yuh know. Seh yuh do. Alright, man. Cause yuh nuh too look fi mi, yuh know. Yuh know seh mi haffi out inna di street same way. Yuh see mi, but fi out deh still, but yuh know seh sis, a di 10 grand mi come link yuh bout still when mi talk to yuh bout from inna di. Bwoy, bro, nah tell no lie still, yuh know. Deh pon leave fi bout a month and nuh too, nothing nuh too a gwaan like dat, cause I know Babes nuh get no raise. Him keep on a tell mi seh him fi get raise. I know him cyaan get no raise. So mi woulda love fi gi yuh di 10 grand, but mi nuh have it. All 5 grand mi neighbour have fi gi yuh. Sis, mi link yuh for a long time, sis. Mi tell yuh seh for a long time yuh want 10 grand. Bro, mi a tell yuh di truth. Mi woulda gi yuh it if mi did have it. Mi nuh have no money. So yuh deh pon different way. Yuh know seh inna real life, mi really want di money still, yuh know, because yuh know seh mi have some song weh mi a deal wid and mi fi get it mix same way and di producer deh lick mi a way stars and mi really need it cause, yuh see mi, mi haffi finish di song so mi can put yuh out. And yuh know seh when di money start come in, mi and yuh good same way cause yuh go deh benefit. Mi tell yuh seh if yuh sell some weed or something, yuh know, bro. John, sister move like him even waan gi mi money, yuh know. Better seh mi tell him bout Taj. All a big batty gyal dem nuh gi mi money. Alright, watch yuh style. Still and still, yuh know, sis. Yuh know seh, if yuh talk to yuh boy all day bout Taj, still need fi watch him, yuh know. Yuh need fi watch him, man, cause if another day mi deh see him wid one big batty gyal down di road other day, yuh see mi? One big batty gyal and di gyal brown and smooth same way, sis. A wah yuh a seh? Which part yuh see him wid gyal? Nuh downtown. And yuh know seh mi have a feeling seh bwoy a gi mi bun fi true. Just a while ago mi cuss him, yuh know. Alright, watch mi and him. Man, yuh a joke wid life. Mi cyaan believe seh him really deh. Put him inna him place. And we live inna a community and inna a community wid gyal. Gee, a true because yuh a mi sister. And yuh love mi, mi nuh too mek a step to him, yuh know, cause mi nuh like see certain things. Yo, di man dem mek mi a pree evil, yuh know, bredda. Joke thing still, but. Thanks fi tell mi still. Mi appreciate di news, cause mi nuh know wah a gwaan, mi just have a feeling. Now yuh confirm everything, so now mi know fi a fact. Mi have evidence seh him a cheat. Mi have evidence. Mi a go get some picture fi show yuh. Get dem carry come gi mi. Mi want dem. Still and still, I kinda really want di things still, yuh know, sis. No worry yuhself, man. Mi go see wah mi can do. Mi supposed to have some money round here. No worry yuhself. Yuh a mi bredda, yuh know. Yuh a mi bredda. And yuh a put mi pon mi guard. So yuh move so. Yeah, mi haffi. A true, mi know seh yuh have something fi tell mi, that's why mi haffi gwaan so, cause it come like seh if mi didn't hold out, yuh didn't go tell mi so. Sometimes mi feel like seh yuh nuh rate mi. A yuh nuh rate mi, cause look deh, mi haffi hold out fi yuh gi mi info. So, G, yuh know seh a mi nigga same way, so mi cyaan too, yuh see mi, but yuh a mi sister, yuh a mi blood, so mi haffi mek yuh know. Everything good. Mi haffi mek yuh know di road, yuh see. It good, man. Mi soon come back. Soon. Mi get some water same way still. Alright, mi get some water. Alright. Bwoy, yuh see woman tan stars. Go easy, mi get di 10 grand and him a move like seh him even did waan gi man stars. Inna real life, mi shoulda do dat to Taj still, yuh know. Channel style, go easy, mi get di 10 grand and him a move like seh him even did waan gi mi stars. Still and still, mi haffi do dat to Taj still, yuh know. Yuh want him put mi inna di Gleaner same way so people can see mi music more, but do wah mi haffi do still. Yuh see mi? Normal priest. work bathroom. Place deh nuh too smell right. Stone and, yo. Babe, babe, yuh alright? Yeah, man, yeah, man. Just mi belly, belly a hurt mi. Yeah. See, mi bredda did right. A better bathe him waan go bathe bout diarrhea. I can't believe this. After all weh mi do fi him, mi wash fi him, mi cook fi him, clean fi him, mi motivate him, everything mi do fi him, yuh know, Father God. And him still a cheat pon mi. Can't believe this. It's like I'm not enough. The only thing him have pon him brain a this big batty gyal weh mi bredda tell mi bout. See? Run come him bout diarrhea. And him know seh a cheat him gone cheat and gone bathe, yuh know. What to do? Wait till mi come out that bathroom. Out deh I go have diarrhea. Mek I have diarrhea this evening. Stressful. Oh, that was a relief. Honey, weh yuh a do, girl? Babes, what's wrong with you? Honey. Sandra, what's wrong? Come on, get up, get up. Yeah, get up, get up. What's wrong? Come. Come. Come here. What's wrong? What's wrong? You're wrong, Taj, 'cause you're cheating on me. Mi cheating on you? Yuh know yuh cheating on mi, and yuh go a yuh woman yard today. She can't even cook. See, yuh have running belly, she shoulda poison yuh. Yuh with this again. What yuh mean mi cheating on yuh? Yuh know yuh cheating on mi. And mi get good source information seh yuh cheating on mi. Mi have evidence. Yuh have evidence of mi cheating pon yuh? Good eyes see and tell mi. Mi know yuh a cheat pon mi. Mi can't believe yuh a cheat pon mi, Taj. After 5 years, and we not even married. What yuh mean? Sandra, calm down. Mi nah cheat pon yuh. Oh God, mi can't believe mi waste 5 years of mi life with yuh. Why yuh always a do this, Sandra? Eh? Why yuh always a do this? Mi a cheat pon yuh? 5 years. See? Yuh seh him a cheat fi true, yuh know. So all this time, yuh know, him a cheat and mek mi feel like a mi a di bad person. All this time, yuh know. All this time. Can't believe it. Come, babes, stop a foolish. Come to bed. Come to bed. Sandra, come, come. Hey, wake up, man. Come to bed, come. Come on to bed now. Why yuh out here doing like this? I'm hurt. What yuh mean yuh hurt? What's wrong? You're cheating on me. Yuh have no logics, no proof, no form of evidence that I'm cheating on you. Sandra, yuh need that. Yuh need logics, proof and evidence, and yuh can't provide or show mi none a that. Why yuh keep on a tell mi seh mi a cheat pon yuh, Sandra? Oh no, I just feel like that's what you're doing. Alright, let's go to bed. Easy. Love you. I love you. I love you too. Come on. So why yuh tek so long fi seh it? Easy yuhself. Yo, Chris, Chris, I'm telling you, man. Chris, Chris, I'm telling you, man, this story, man, yo, it's something different. It's something heartwarming. It's something breathtaking, man. I'm telling you. Boss, mi tell yuh before mi gi yuh story. Yo, you don't even know what's happening right here, man. Mi tell yuh seh dis go be di story fi yuh. Zeen, and dis haffi skyrocket, yo. Nice doing business wid yuh, yuh know, boss. Yo, what you think about being a ghostwriter for me? There's no problem, mi tell yuh already, yuh know, bossy, seh, yo, mi have more fi yuh, yuh know, anything already, yuh know, mi have dem fi yuh, yuh know, bossy. Yo, respect, man, and yo, we gotta be keeping working together, man. It's a must. Yo, we haffi go exchange all a di contact details dem. I will send yuh mi email fi mi send yuh di rest a di stories. Yes. And then we move on from there. But I have no problem working with you, man. It's a beautiful story in itself. Have it there, man. We should go have a drink, yuh know. Yuh know seh we should go have a drink fi all a dis. Yeah, dat what we gonna do. Come on. Yo, we gotta leave this place, man. Yo, we go have a drink. It's even my work hours. Yo, di drinks on me. Because yuh boss mi, di drinks on me. Come on. Hold on, let me close this up. What up, man? Bro, mi tell yuh, yuh nuh need fi worry yuhself. Mi talk to him already, and he's going to do it. Mek sure, yuh know, sis, 'cause mi waan yuh tell mi seh it go work out and nuh work out, yuh know, man. He's gonna do it. Yuh nuh see him turn big right now? Mi see, that's why I want to mek it work out, sis. He is going to. Nuh worry yuhself, man. Babes! Taj! Hey. Come here deh, babes. Delinquent out here, him waan see, him waan talk to yuh. Him a go deal wid him, man. Mi tell yuh seh him go deal. Fight. Mood out here a talk so confident and him deh like this. Alright. Wagwan, mi G. Yeah, man, everything. How yuh mean? Mi hear bout yuh, mi G. Wagwan? Mi hear bout big story dem weh yuh write. Yeah, yeah, boy. Yeah, yeah, yeah. Touch it. A so yuh fi deh gwaan, mi G. Mi like yuh. How yuh mean, man? Mi a put in di work, man. Yuh nuh see how mi just deh deh, bredda, and just Like mi and sis just did a talk bout. Fly off. Right now, mi top di charts, bredda. Mi nuh know seh, well, yuh know seh it did a go sell, but, yuh know. G, just gwaan do it, yuh see. Yeah, man, nuh stop. Yuh see mi? Pure great ideas coming out of this brain, boy. Yeah, man, but So everything good though? Yeah, G, yuh know seh mi come link sis same way and come give her one link same way, yuh see mi? So, sis seh unu, yuh see mi? Happy, right now we enjoy, bro. You don't even enjoy my, hey, youth. I tell you. Alright. Alright, so bro, come give mi a talk. Mi come give yuh a talk right so now. Mi a go run a kitchen. Yeah, man, just run, bro. Just forward, man, G. Alright. Yeah, man. So weh yuh seh now, bro G? Yuh know seh mi deh, mi just come give sis a one link, and mi seh mi go give her one link, so fi true, true. 'Cause mi a hear bout yuh, yuh a do, yuh a put in whole heap a work now, mi G. What yuh mean, bredda? Yuh have to. Yuh have to. In these times, yuh have to. A so yuh fi do it, man. And yuh know seh still mi deh talk to sis, and mi deh seh to sis, bro, seh, yo, if yuh coulda give mi a buzz pon di same writing script and just put something on paper fi mi same way. 'Cause I know seh mi a do music and mi waan get. Oh, yuh mean Delinquent, man? I want to, bredda. Yuh see mi? Delinquent. Remember seh mi a yuh family now, youth. Yeah, dat. A dat, yuh know. Yo, look at it this way. Look at it this way. Look at it this way. I'm with your sister. That simply mean we're practically brothers. Yeah, dat, man. Just check it. We're practically brothers. So, man, that's nothing, bro. I can help you. Yo, come like, yo, you never hear about Prolong and she film? Mi know, so mi hear bout di G fi real and di dawg shoot some bad video, 'cause mi see couple a dem wid it now. Inna di newspaper mi put it. Eh? Mi a rock dat inna di newspaper right now. Mi a tell yuh seh mi hot a road. Inna di newspaper headline. G, that's why I want to give mi a buzz, like dem make movies, movies, world breathtaking movies. Yo, right now, mek mi all feel. Yo, nuh seh a word, man. That's jealous. Simple. Mi nuh even know di word deh start, but yo, hear mi a seh, Delinquent. Nuh seh a word, man. We a family, bredda. Alright, mi mek sure, yuh know, G, 'cause mi waan get out there. 'Cause when mi get out there, di whole a we out there same way, yuh know, yuh see mi? That's a plus to the family. Just check it. Yeah. Just check it. Your sister, mi love her so fi true. Mek sure, yuh know. What yuh mean, bredda? Yuh know, G, 'cause love her, protect mi sister same way, yuh know. Yeah, bro. So mi haffi have fi head back out the same way. Yuh see mi? Yuh see mi, G? I tell yuh. But still, yuh can't get something fi drink. Yeah, man. Alright, then do dat then, fam. Yo, just. Ah, mi G. Alright, man, celebration time, everybody feel you. Hey, man. Thank you, Jah Jah. Like everything a work my way today, man. Yo, I want different type of fizzy. Dem call this fizzy. Fizzy, dem call this. Yuh seh dem call it? Fizzy. Eh. Fizzy, like English people call this fizzy. Yo. Yuh nuh hear it a bubble up? It's like a wicked type of liquor. Yuh have alcohol in it. Nice, man. Strong too. Weh yuh get it, G? Find out weh it come from. And bredda, yuh nuh hear mi tell yuh seh mi a top a chart. Come like yuh nuh understand. A so di people dem come put all gift basket pon mi desk and Yo, yuh out there, mi fam. Yuh out there. Tell mi, I tell yuh, tell mi, I tell yuh. Aight, man, I seh, yo, a so fi a live every day, mi G. Yuh see mi? A celebration, man, yo. Bless up. Respect, mi G. I seh, alright, yo, give mi, just send mi full name. And sis can give all of that, man. Yuh see mi? But anything yuh want, just link sis, or yuh can link mi. Mek sis give mi number, mi give her a call, yuh can show up mi same way, yuh see mi? True, true. True, true. Deh a same way still, yuh see mi? True, true. See, I seh, mi go tek a run pon di road then before we get. Yuh see mi? 'Cause I know some man a fi out there. Mi know how di night set, alright? Mi place dark up already too, boy. G, just go and put in yuh work, yuh see mi? If anything, if yuh need any help or anything, mi out there still, yuh see mi? Just do di right thing. Yuh know seh a yuh know di streets too, yuh know, yuh nuh easy, yuh know, man. Aight, man. Yo, just do di right thing. Mi deh a go and tek a sip and right now mi celebrating night mi tonight. Yo, boy, yuh know, gwaan yah, gwaan, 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 gwaan yah. That's one of my time. Alright, fam. Outside. Ah, mi G. Outside, boy. But watch out now, watch out now. Yuh see mi, hold on, hold on, hold on, hold on. Bless up, mi G. Outside. Well, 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 well. Babe. Babe. Taj, something not sitting well with me about that story that I wrote. What do you mean? I know yuh write that story about the big batty girl next door, yuh know. About you're gonna get married. You're gonna get married? What? Are you serious? What? Oh, so yuh tek mi for a fool? What yuh a talk bout? Wait. Auntie, why yuh keep on a accuse mi? You know it's true. Why yuh keep on a accuse mi fi things weh mi nah do? You're not denying it though. What yuh mean mi nah deny it? There's nothing there to deny. I can't believe I really did this to mi, Taj. And mi bredda tell mi, yuh know. Mi bredda tell mi seh him see yuh di other day wid girl. Mi bredda tell mi. What yuh a chat bout? What yuh? What really wrong wid yuh? Eh? Fi real inna real, real life, dis a life yah. What happen to yuh? Sandra, yuh alright? Yuh good? Yuh alright inna yuh head? Listen to me. Yuh bredda tell yuh what? See mi, him see yuh wid di girl. Him see yuh wid di big batty girl di other day. Now yuh write article and get fame. I don't even care about you getting famous and getting raised and all of that, yuh know. Yuh write bout next girl, twisting it, di story to make it look like it's not you. So you're planning to leave me to marry the girl next door. After 5 years. Sandra. Sandra, look pon mi, Sandra. Sandra. Sandra, look at mi. Mi love yuh. Like, mi wouldn't even have yuh yah so if mi never love yuh. Listen, listen. I love you. Are you hearing me properly? Like, the words that are coming out of my mouth? What type of person would I be to be writing about our own relationship in the paper? That's exactly what you did, taking me for a fool. Sandra. Everything keeps adding up. Sandra. Baby. Don't baby me, Taj. Calm down. Just calm down. Calm down. Calm down. Now stop behave like that. Stop work up yuhself so. Fi nothing at all. Nothing at all. Because yuh know, much time yuh see same thing. Just calm down. Write a story. The story actually mek wi nuh haffi worry about paying bills anymore. Like, the only person who is happy right now is you, Taj. I can't relate. Make it. And every day wi smile. Bout yuh gone work and mi bredda see yuh down di road wid gyal. Stop that. Just stop it. Stop it. Just stop that. Stop it, Sandra. Just stop that. Stop. Stop, please. Just stop. Nuh worry yuhself, man. I have a solution. Raise up, raise up. Raise up. Ease up, like, go out more pon di bed. Out more, Sandra. I don't want to sleep, Taj. Leave me alone. Every time, every time a di same thing. Every time. Just stop. Go see. Taj. Babes. Babe. I'm so sorry about how I've been behaving for the past 5 years. I've been, like, nagging and annoying, and I'm really, really sorry. And I've really been listening to what you've been saying, especially before you fell asleep, and I feel like I've come to my senses. And I think it's time for us to celebrate the new life. Yes. That's my mom. Mwah. Wait, wait. That's it. We're celebrating new life, baby. Eh? So yuh understand mi now? No more nagging about the neighbor next door and all that nonsense. It's time for us to enjoy life without all that baggage. It's not necessary. True. True. Yeah. True. Enough is enough. True. I'm glad. Whoa. Sandra. Wow. I can't even believe. I believe you, well. Love you so much, Taj. Wow. Oh. Wow, I'm just so happy right now that I can't even speak. It's okay, baby. I know you're not used to me like this. Hold on, hold on, hold on. Give me one. Give me 1 minute, Sandra. Hold on. You okay, baby? It's a good life. Babe. Why? Why? Mamas, how yuh think gwaan? Why? Bredda, wah yuh think really gwaan? Bwoy, Skinny, to mi still, yuh know. Yes, sir. This one like a poison, di man poison di woman still, yuh know. Bombers, yuh know it's the same thing, it's the same point of view I had. Trust me, it's the same thing I was thinking about. What a report. Bredda. Mi just believe seh dat di young man poison di young lady, yuh know. And she just nice, nice young girl now. But she just bright future, and she look like she nice. 20s. Yeah, nice young girl. Yeah. Mi cyaan really believe seh dat dis young man yah inna di ground poison her, poison him woman, and den him poison, a poison him poison man, den him kill himself, yuh know. Same ting mi a pray. Obviously, same ting mi a pray. And it evidently and very vivid too. Bwoy, dem nowadays man yah, yuh know wah wrong wid dem? Dem chip. A so dem call it inna di street, chip. Chip. Yeah. When dem see di Barbie doll dem. Man, lot a dem, man. Dem worse than di unsold mind man dem inna di street. Bredda, bredda, a di Barbie doll clown yuh call dem, man. A wah yuh call dem? Barbie doll clown. Correct. Quite nice brownie man. Yuh really kill off di woman. Bwoy, mi a tell yuh. Cha cha. A second deh, bredda. Bwoy, dis report is a really bad report still. Dem man poison off nice, nice, nice girl, man. Oh God. How him gone round dis a gone do now? Oh man, mi boss, yuh already deh pon yuh, no man. Gi mi a second, gi mi a second, bredda. Yuh know, di last report weh mi mek, yuh know, see boss here. Yuh know, come and she like to hear and see about, right? Well. Hey, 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 man. Yuh didn't even know people dem put poison inna dem melon. Dem gone cut dem melon. Mi done run forensic pon di side. Yuh safe, man. Yuh good. Yuh good, man. Yeah. Yuh answer. But yuh so sure seh yuh, no, mi alright, mi alright, mi alright, mi alright. Sweet, man. Mi alright. Hey, Bombers. Bombers. See dis time? Yuh see how she nice, cute, round, fabulous, bredda. Hear mi a seh, hear mi a seh, Bombers, Bombers. Mi a listen to yuh, man. Mi a listen to yuh. Hear mi a seh, Bombers. Come, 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 come. Yuh see, dis time, mi a go go first. See? Wah wrong? Skinny. Wah yuh mean by yuh a go first, Skinny? Mi just a charge up Viagra. Mi just a charge up Viagra. Skinny, yuh and dis nastiness. But yuh a go first. A joke, no. So yuh really believe mi? Mi prank yuh. A prank, yuh get prank. No man, Skinny, yuh too nasty, man. Oh boy. Yuh know yuh phone a ring. Yeah, mi have to. Watch out, watch out. Oh, Melissa. Hello. Who yuh mean by weh mi deh? A work mi deh. Every time mi deh a work, yuh a ask mi weh mi deh. And mi nah ask yuh weh yuh deh. Right now, mi deh pon a crime scene now, which part a man poison him woman. Hear mi a seh, hear mi a seh, hear mi a seh. Mi finish di crime scene, mi call yuh back. Yuh hear? Skinny. Skinny. Dis damn woman, Skinny. Bredda, listen, listen. No, yuh haffi listen mi now. A work wi deh pon, seen? A work wi deh pon, and yuh know seh when yuh deh a work, seen? When yuh deh a work, yuh a work. And one a di ting yuh haffi understand wid relationship, a matter a fact, Bombers, dat same word. relationship. Let mi break it down in two parts fi yuh, Bombers, alright? Yuh listen keenly, right? Yeah. You're in a relationship, but apparently you're not focused enough on looking at the inside to see what's really going on. Alright? So listen. Listen, Bombers. Relationship comes with two words. Two words. Relay for running. Race. Woman always think dem fi run things. Always think dem can tell yuh when, where, how. And it's like a ship that only sink. A ship that only sink. Always like that, bro. But yuh see, with understanding in our relationship can eliminate the whole relay and running things fi dem way. Yuh know, woman run things fi dem way. Yuh understand? And if it nuh run fi dem way, it's like it nuh mek no sense. Yuh understand? But a relationship with understanding can let that ship float and sail to its destination. Yuh understand? Yeah, man, Skinny, man, mi understand, man. Your woman call yuh bredda half an hour ago. Half an hour? Half an hour, bredda? And I call yuh back and yuh already tell her. Yuh remember mi on location when she call yuh and mi, yeah, and mi deh pon location now, so when mi a tell yuh, bro, it's not like I hear, so yuh understand what I mean? Every relationship need understanding, bro. If there's no understanding, it make no sense and it doesn't have to end violently. 'Cause if it have to end violently, that even clearly enough shows vivid it's not a relationship that based on understanding. So what yuh think about this one here now? Well, between mi and yuh, yuh know, Bombers, differently still, the man poison the woman because she cheat pon him. And yuh know the dolly thing go with the dolly clown dem. But there's no other way. There's no other way. Yuh can see the situation right now. Bwoy, this look like a insecure forensic report. Bwoy, Skinny. Just a hope and pray seh mi and my woman nuh reach inna dem situation, yuh know. Yuh need fi fix that big man thing. 'Cause yuh know, yuh always have, I know. Man alone poison woman. Woman poison man too. So, mi nuh waan haffi report your, my, your crime scene. Yuh understand? Yeah, alright. True, true, true. So, yuh a gwaan. Get yuh body bag. Mi a get yuh body bag and come back. Yeah, mi a gwaan examine the female 'cause mi waan sample it later, yuh know. Skinny, mi know how yuh stay so skinny. Yuh just awful. Yuh gwaan, yuh know seh a joke mi a mek, man. Mi look like one a dem dolly clown dem to yuh, so mi joke, joke. Backside. Bwoy, poor thing. Bredda, why yuh haffi do it? Why? Backside. Oh, come think seh money in your touch, yuh know. Watch it, man. Sure. Come in. All have gifts, and only a few of us harness them in everyday life for others to benefit. Hi, I'm Kevin. Some call me Skinny. What a bombshell. So fi true, true, true. You know, I wanna say thanks to everyone that been supporting us, you know, watching the movie, liking, share, comment, you know, whether good comment or bad comment, we still appreciate you guys because as long as you are part of this project or what project we did before, you know, whether to like it or to share it or to dislike it, it still encourage us, it still motivate us. So it's not a big deal 'cause we love doing movies, you know. Movies, a thing that we do every day. You know, it's a love, it's a passion. You know, so I want to thank everyone that has been supporting us. And I didn't want to say it is challenging or it is difficult, you know, because it's something that we love doing. So it's hard to say it's challenging or it's difficult or it's rough or anything like that. Everything has its own little challenge, you know, disadvantage and advantages, right? So it would look, you know, a bit bad or not so good to say it's difficult or challenging, but let's not say it's difficult or challenging. Let's say we want to become more better. We want to do more better in what we're doing, you know, by asking you guys for the opportunity of support, continuing to support us, you know, help us to grow bigger and better, you know. So coming this summer, I want to talk about the project that we're doing this summer. So we start a GoFundMe to ask you guys for your support to help us to make this project possible in the summer. We haven't decided what month as yet, but we're trying to raise enough funds to allow us to able to execute that project so we can pay people and get material we need and stuff like that. We also learning new softwares, trying to improve on our sound quality, visual quality, acting skills as well, you know, and we asking you guys for the opportunity to help us to raise this fund to make this project possible. We did Valentine's, we did a movie Love and Time on Valentine's Day. It was a good project for us because we spend more time that we normally, more than what we normally do in the past movies, right? So we like to do really much better than the last one, than Love and Time. So for summer, guys, help us. It's a biblical movie. It's actually a biblical movie where it's about the gospel, you know, birth of Christ. So let's see how that goes for a Jamaica film. So we asking you guys to please, please support us. Go to our GoFundMe. Any means and way you guys can support us financially, or if you have anything else, like, you know, maybe, I don't know, but anything that you guys can give, you know, we props. If you guys have clothes and shoes and stuff like that, like, we can use for props, any books or anything. If you guys have a lot of books you wanna give away, you know, we'd appreciate it same, because we can use them in movies same. We can write a script. I'm really good at making up stories, right? So as you guys see, most of the movies that have been put out, it's actually from here. No paper, I don't use pen and paper. Everything is actually from here, you know, 'cause I actually watch the movie in my head before I can really even film it, you know. So whatever props you guys have to give, we really appreciate it financially, any way, any way, any means of way of helping us to get better. You know, liking our video, sharing our video, watch it, spend time watching the videos, you know, commenting, tell us what you think, you know, what you dislike and what you like, you know, it really help us to get better. So for summer, guys, we're gonna put some extra work in summer, but we need your help, we need your support, we need your understanding of what we're doing here. It's not just fun, it's fun, but it's actually a part of our financial aid, what you call it, go-to, right? It's our financial go-to. That's where we go to get our money. And it's been, like I said, I didn't want to say it's struggling, but most of the time, we had to spend money from our own pockets to get stuff done that we're not getting back, you know. But it's the love. When you love something, you know, you spend time and, you know, you work with it, especially when it makes you happy, you know. So I really would love to see this project come to life in summer, and me and my team, you know, working on sound and working on acting skills. Taj, you know, good actor. And then you have Bombers. Bombers is a sound engineer guy learning the sound quick and fast. You know, he's trying to, you know, develop the quality of the sound, whether sound effects or the recording. You know, Bombers, that's Bombers, sound engineer, you know, and then you have the actor now, the one Taj, you know, yeah, one Taj, the actor, is a good one, you know. So, guys, we would love to put in more effort and more creativity, you know, more time into the movies. You know, we had to rush doing one, oh, so much movie in 1 month when it's not supposed to be like that, because movie take time, because it take time to do over back the scene till they get it right. Different angles or the dialogue that the actors have to say and stuff like that. So it really take time. So for me to produce 10, five movie for the month, it's really difficult. In which I didn't want to say difficult, but it's difficult because you have to rush to make a dollars so yuh can survive for di next month. Yuh know, so guys, help us to only produce one movie per month. Dat mean yuh get good quality movie, yuh know, sound, acting skills, yuh know, di concept of di movie, di script. Awesome, guys. So we're asking you for the opportunity to support us. Keep supporting us, yuh know. Send us a lot of prayer and love, yuh know. Yuh know, pray God bless us also, yuh know. And we love to always continue doing movie for you guys. We all have gifts, and only a few of us harness dem in everyday life for others to benefit. Skinny, what a bombshell, so fi true, love you all. Nuff respect and thanks again in advance.